عسلامة ومرحبا بكم في الفيديو هذا عنا كور فيزيك بالنسبة لتلامذة أولى ثانوي بخوميغ اني سكوندير. دونك نحنا في شابيتر لا ماتيير. الدرس هو quelques propriétés de la matière. دونك la température، شنو هي التمبيراتور؟ هي est la grandeur qui nous permet de reconnaître si un corps est plus ou moins chaud qu'un autre corps, ou bien في autre chose نجم نحطو في froid. La définition تنجم تكون la température est la grandeur qui nous permet de reconnaître si un corps est plus ou moins chaud qu'un autre corps, ou bien la température est la grandeur qui nous permet de reconnaître si un corps est plus ou moins froid qu'un autre corps. يعني هي تخلينا نعرفوا كان الجسم يكون هو أكثر حرارة ولا أكثر برودة من جسم آخر. دونك نواصلو عنا لهنا دو ديفينيسيون اللي هما ديلاتاسيون بالعربية ديلاتاسيون التمدد، كونتراكسيون هو التقلص. دونك اون سيشوفون كي نسخنو شنو يصير؟ كي يعني ترتفع الحرارة دونك لا تمبيراتور، لي سوليد لي ليكيد اي لي غاز سو ديلات، يصير التمدد. الفيرب هو se dilate. contraction اللي هو التقلص، ويصير وقت تنخفض درجة الحرارة. donc en se refroidissant les solides les liquides et les gaz se contractent. À égalité de volume et pour une même élévation de température, les gaz se dilatent plus que les liquides, ou les liquides se dilatent plus que les solides. يعني عندك نفس الحجم وعندك نفس ارتفاع درجة الحرارة. دونك عندنا لي غاز هذا جايين هنا رولين، دونك هما تصير حالة ديلات هي شنو قلنا هو التمدد. يصير التمدد أكثر من الليكيد اللي هي السوائل، والليكيد يصير فيها التمدد أكثر من السوليد. دونك هذا هو الترتيب، السوليد هو أقل واحد بعد ليكيد بعد غاز، أكثر واحد غاز بعد ليكيد بعد solide. Donc, la dilatation et la contraction d'un corps dépendent de sa nature, de son volume et de la variation de sa température. Donc, ثلاثة عوامل يأثروا في التمدد والتقلص اللي هما شنو؟ طبيعة الجسم هو شنو؟ son volume طبيعته يعني سائل ولا غاز وإلا صلب. دونك de son volume الحجم et de la variation de sa température هي درجة الحرارة. donc l'eau se dilate مثلا هنا عندنا l'eau se dilate lorsque sa température baisse de 4 degrés Celsius à 0 degrés Celsius. هنا عندنا un thermomètre. donc thermomètre هو شنو هو؟ est un instrument qui permet de repérer la température d'un corps. Le principe de fonctionnement d'un thermomètre est basé sur la dilatation des corps. donc les thermomètres usuels sont gradués en degrés Celsius de symbole C هيك grand C. donc كما نشوفوا هنا عندنا example اللي هو هذاك thermomètre ou bien أما اللي يجي هكا نوميريك يعني يعطيك الرقم ديريكتومون. هو يخدم بالتمدد، ديلاتاسيون هي التمدد الجسم اللي موجود لهنا ويعطيك كيف درجة الحرارة. donc la conductivité thermique. شنو الكوندكتيفيتي thermique بالعربية؟ هي توصيل الحرارة. donc la conductivité thermique d'un corps dépend de la nature de la matière qui le constitue. عندنا le cuivre conduit plus مثلا عندنا يعني donc التوصيل الحراري هو مرتبط بنوعية المادة اللي مصنوع منها الكور هيك. donc مثلا le cuivre conduit plus la chaleur que l'aluminium
qui à son tour conduit plus la chaleur que le verre. يعني يجي le cuivre هو الأول في التوصيل الحراري وبعده l'aluminium بعد le verre. Les solides bons conducteurs d'électricité sont généralement de bons conducteurs de chaleur. قالك généralement السوليد اللي يكونوا هما وصلوا الكهرباء بشكل جيد هما بدورهم ناقلي للحرارة بشكل جيد. Donc les solides isolants électriques sont généralement de mauvais conducteurs de chaleur. كيف يعني اللي يكونوا يمنعوا انتقال التيار الكهربائي انتقال الكهرباء هما بدورهم ماهمش ناقلين جيدين للحرارة. Exercice qu'on comme la dernière donc تعالوا les exercices choisir la bonne réponse. Un liquide se contracte quand sa température عندك 3 احتمالات reste constante وإلا augmente وإلا diminue. Deux corps sont en équilibre thermique, leurs températures sont égales وإلا différentes. توقفوا الفيديو دقيقة تجاوبوا بعد نشوفوا شنو هو الجواب الصحيح. Donc, الcorrection, un liquide se contracte quand sa température diminue. هذه هي الإجابة الصحيحة. donc reste constante و augmente هما غلطين هذه اختاروا لازم تختار diminue. Deux corps sont en équilibre thermique, leurs températures sont différentes هي الإجابة الخاطئة. égal هي الإجابة الصحيحة. donc لهنا شو نقرأ un liquide se contracte quand sa température diminue. Deux corps sont en équilibre thermique, leurs températures sont égales. كيف نفس السؤال ما نشوفوا زوز حالات أخرين. donc عندك choisir la bonne réponse lorsqu'on mélange 1 litre d'eau à 15 degrés Celsius et 1 litre d'eau à 50 degrés Celsius on obtient عشان نتحصلوا كي نعملوا ميلانج ما بين 1 لتر من الماء في 15 درجة حرارة والآخر في 50 درجة 1 لتر واحد آخر في 50 درجة. donc عندك جوج احتمالات تختار منهم. احتمال الأول 2 litres d'eau à 65 degrés Celsius وإلا 2 litres d'eau ayant une température θ comprise entre 15 degrés Celsius et 50 degrés Celsius يعني θ ما بين 15 degrés Celsius et 50 degrés Celsius. الجملة الموالية donc lorsqu'on lit une température sur un thermomètre à mercure on doit placer l'œil وين لازم نكونوا قاعدين نشوفوا. donc زوز احتمالات au niveau supérieur de mercure dans le tube et dans le plan horizontal de sa surface libre ou bien au niveau supérieur du mercure et dans un plan incliné par rapport au plan de la surface libre de mercure. وقفوا الفيديو شوية تشوفوا شنو الإجابة الصحيحة وبعد تشوفوا الكوريكسيون. donc الكوريكسيون la bonne réponse في الحالة الأولى lorsqu'on mélange 1 litre d'eau à 15 degrés Celsius et 1 litre d'eau à 50 degrés Celsius on obtient 2 litres d'eau ayant une température θ comprise entre 15 degrés Celsius et 50 degrés Celsius. الإجابة الأولى خاطئة اللي هي 2 litres d'eau à 65 degrés Celsius يعني ما نجمعوش 15 مع 50 non الحرارة باش تكون ما بين 15 وما بين 50. donc الإجابة الموالية lorsqu'on lit une température sur un thermomètre à mercure on doit placer l'œil au niveau supérieur du mercure dans le tube et كانت تلاحظوا في زوز إجابات البارتي الأولى هي نفسها الفرق ما بين يعني البارتي الثانية et dans le plan horizontal de sa surface libre. le plan نكون horizontal
ما يكونش incliné هيك الغلطة. Donc au niveau supérieur du mercure est dans un plan incliné par rapport au point de la surface libre du mercure هيك c'est faux. الجواب الصحيح في الجزء أسئلة. Donc lorsqu'on mélange 1 litre d'eau à 15 degrés Celsius et 1 litre d'eau à 50 degrés Celsius, on obtient 2 litres d'eau ayant une température θ comprise entre 15 degrés Celsius et 50 degrés Celsius. Lorsqu'on lit une température sur un thermomètre à mercure, on doit placer l'œil au niveau supérieur de mercure dont le tube est dans le plan horizontal de sa surface libre. طبعا ننتقلوا عنا exercice واحد آخر هو موجود بالكتاب المدرسي مانويل سكولير بالنسبة لتلاميذ بروميير أني أولى ثانوي بطبيعة فيزيك. l'exercice موجود صفحة 111 وبالكوريكسيون. نقرأ مع بعضنا l'énoncé نقول pour étudier la dilatation d'un liquide initialement à la température ambiante, un élève propose le dispositif de la figure ci-contre qu'il compte plonger dans un récipient contenant de l'eau chaude. Donc, j'ai un arôme liquide, vert et air. Petit 1. L'élévation du niveau du liquide dans le tube provient-elle uniquement de la dilatation du liquide? التوب هو هذا. ارتفاع الليكيد في التوب جاي من الديلاتاسيون اللي صارت في الليكيد uniquement. Donc هذا هو شنو السؤال. الإجابة l'eau chaude va chauffer l'ensemble des corps اللي هو الفير liquide et l'air constitue le dispositif. Chacun des corps chauffés se dilate. يعني كل واحد فيهم باش يصيرلو dilatation الفير والليكيد والair. Donc l'élévation au niveau du liquide dans le tube renseigne sur la dilatation globale. Donc هي عملية تمدد global des constituants du dispositif الكل اللي يكون dispositif اللي هو راهم حاطونه هنا liquide اللي هو نحنا قلنا liquide الفير الفير نبدأ بالفير. Donc liquide vert air هيك le vert le liquide et l'air هيك اللي يكونوا الديسبوزيتيف كلهم باش تصير لهم dilatation. مش باش تصير على مكون واحد فقط اللي هو الليكيد. دونك في الكومنتير حطينا لو شود الماء باش يشوف لو فير كي à son tour chauffe le liquide et l'air. Petit 2. Quel inconvénient présente cet appareil? شنو الحاجة السلبية الموجودة في هذا الجهاز؟ donc عنا la dilatation du verre peut ne pas être prise en considération puisqu'elle est très petite devant celle du liquide. donc dilatation اللي باش تصير في الفير باش تكون صغيرة برشا. donc منجمو ما ناخدوهاش في عين الاعتبار. mais la dilatation de l'air أما عملية التمدد اللي باش تكون موجودة في الهواء l'air si son volume est comparable à celui du liquide est beaucoup plus grande باش تكون أكبر. donc عملية التمدد اللي باش تكون موجودة في الهواء l'air باش تكون أكبر est beaucoup plus grande que la dilatation du liquide. تكون أكبر من الديلاتاسيون اللي باش تصير على الليكيد على السائل ce qui provoque une montée brusque اللي يخلي فما ارتفاع مفاجئ d'une quantité importante du liquide يخلي كمية كبيرة من الليكيد ترتفع qui risque de quitter le récipient ينجم يخرج من الريسيبيون على خاطر الديلاتاسيون لير تكون أكبر برشا من ديلاتاسيون دو ليكيد. قلنا نحنا
اللي فما ترتيب دونك نحكيو شوي هذا. Donc قلنا les gaz se dilatent plus que les liquides et les liquides se dilatent plus que les solides. L'air هو الغاز، الليكيد هو الليكيد، دونك يعني الغاز شكون أكبر عمل التمدد فيه من الليكيد. Donc الكومنتير شحال فيه قال pour étudier la dilatation عملية التمدد d'un liquide contenu dans un récipient, il faut chasser l'air de ce récipient en le remplissant totalement de liquide. لازم كله مليان، لازم الريسيبيون كله يكون مليان بالليكيد باش هكاكا ما يكونش فما هواء، هكاكا نكونوا قاعدين نعملوا l'étude de la dilatation d'un liquide. الدرس الجاي إن شاء الله باش يكون في نفس المحور اللي هو لا ماتيير مي لا ماس. دونك ما تنساوش تعملوا ابوني باش يوصلكم كل فيديو جديد.